Beitu kuba turi kwonka omu kyaro kugireeta, nimbashaba ngu mugarukye mumuteerere omu ngaro. Mwebare munonga. Yebare kuza okwo kandi okagaruka okaijuka ahi waarugire. Okagira oti omukaikuru wangye nainga abakaikuru bangye abazaire bangye abariho bareebe nk'ebi. Ahabw'okuba itwe abamwe nituba tutakwebaasa kugira ngu twazayo okwo omu tawuni mwata amagyenyi gaanyu omu tawuni. Kwonka yaaba eky'okureeberaho kirungi nyowe nk'omuntu. Kureeba nk'omukoro nk'ogu murungi munonga kuguta omu kyaro ni kirungi munonga. Kwonka otusaasire naitwe okumwe nooreeba omu kutaahamu oku muba muri okwo haija omu kutaahamu kuba kurungi nk'oku mwamutandikire. Mbwenu nabwo nimba ninyeteisa n'ekanisa ahabwa music yaanyu ei baasharamu kakye. Kwonka nikwo okwo ahabw'okuba mwagaruka ei kuba mwamuruga omu kanisa, nk'emitendero y'ekanisa nikwo kyakiija kutwaza. Beitu n'obwo naaningira naanintubaasa shi nangwa kigye, ka twinemu ebyaitu ebi twaba nitweshongora turi omu mwoyo by'amaani etari eby'enshoni nibyo yaatamu nangwa abaana abo bakagumizamu bakataaha gye omu kigaari. Beitu mwareebeka gye munonga, you are extremely smart, obugyenyi bwona bwabonera. Eby'okurya byabonera, mbwenu mwabonera mwaboneza obugyenyi munonga. Nimbashaba ngu mugarukye mubateerere omu ngaro mazima. Na kakye naaninshabaho gavumenti eri aha. Ninsiima NRM takagiire hare. Ebi byona bantu mwe turekye kuza aha tukarya tukeecanga tukaishuka ahi ahi gavumenti egi eriho ahi yaatwihire. Nimbashaba ngu muteerere gavumenti omu ngaro ya nrm. Tituza aha tugamba nambwenu nk'oku mubaire nimureeba niharabamu bya bomu harabamu ebingi abaine amasimu aga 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 WhatsApp mubaire nimureeba ekiro haza mutakagira ngu obwo eki n'eky'amaani nikwo byabaire bitaaha. Kwonka murekye turekye kwebwa banywani bangye. Mugume mugambirire nrm, nyowe ninkisiima nk'omuntu, naitwe nk'abakyara kushanga ngu omuntu oyemereire ahagati y'abantu kikaba kitakabahoga. Mbwenu nitusiima nrm munonga. Naninshaba ba chairpersons ab'entebe y'okubanza abakuba bari aha, mwemerere, Wellen nawe areebe ngu naitwe gavumenti twagitahira obugyenyi. Twabakiira entebe ya kabiri LC2 nobu wakuba noruga omu gomborora omu tawuni kanso endiijo etari etari egi eya Buremba. Parish councillors tinkumanya yaaba bariho aha twakwakiira Honarebo sipiika niwe sipiika wa tawuni kanso egi. District Councillors Honarebo Peterson wari aha nkizaho abantu omukono abamwe maba tibakukumanya so ogwo nawe ninjwekyera nawe aha district chairperson tiyaija kwonka twamujwekyera ahandi mwebare munonga mwebare gavumenti nayo yakutahira obugyenyi. Ekindi kateho aha bushwere mwahurira ngu ndi owa Mothers Union hati ebyo twakiire okukira munonga Edith ayebare munonga kuhikiiriza twakiire omu Mothers Union kandi nitukushaba ngu ogume oze omu kanisa. Nyowe nkanye ninkushaba ngu ogume oije oze omu kanisa ahabw'okuba hatari Ruhanga n'ebi turikukora omu mazima abamwe maaha hati bari aha bitanda, abamwe baatunga accidents, abamwe baine ebizibu bingi kwonka ahabw'embabazi za Ruhanga Iwe Ruhanga yaahikiiriza eizooba ryawe, ti maani gaawe okwihaho n'amaani ga Ruhanga. Mbwenu ninkushaba mukazi ogume oije omu kanisa, twinemu Fathers Union okwetwazibwa nitwija kukutaasya kandi nitushaba Wereni okuguma akakwikiriza. Werani yebare munonga. Tihaine abantu ngu nibashwerana then bashemeza obushwere. Beitu yebare munonga kureeba ngu obaasize kushemeza obushwere. Yebare Mukama akuhereze omugisha. Ekyo nikyoreka rukundo. Kandi naiwe ninkuhabura otakahikaho okagira oti mbwenu wampiteiremu empeta oti nyowe tinkwija mbwenu bagira ngu ogwo omuntu nogira oti haa iwe shi nomanya nyowe omuhara aba nanka ngu bwanyima yokukutamu empeta kwonka ninkushaba mukazi ahi biragyende kubi obushwere obu turimu tuura nitugyenda nkoku orikureeba etaara I mean emotoka bagira ngu emotoka kekutamu full light waaba otagihiiremu nimutomerana mbwenu ku haragume habamu full light y'omushaija Nyabura we nakweshengyereza Edith obugyenyi burungi nk'obu tutaza kuhurira kuhurira nkashi nomanya ebi ebyabaireho bimara kutuherera gute ogume oihemu wareeba yaimutsya omuriro iwe kyendeeza kandi eri eizooba Ruhanga shusha nk'owarihinguza beitu n'ebyo bikye ndekye kubateganisa nanye nandetsire akabahaasa kangye aha. Karimu ka shwitu nungi munonga. Waguma waruga okwo eka oragume ogiire kukora weene n'omumwabazi waaba noija ogume oijuke kureeta just akashwitu konka kandi itwe nogira ngu abakazi nituba nitwenda eky'amaani, akashwitu konka ogume okamuheereza okamwijana Mukama abiheereze obushwere burungi. Kare mwebare munonga mugakyegye. Webare munonga. Yes Uganda webare kureba program eki waba nokimanya eye niyo shaaha just chillinga tukikwasaganya DM Swagger Net Promoter the number one iyii. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyine amaani nooza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani nooza kukakasa ngu nyine amaani.